Ukumkani uMisuzulukazi welithini wesizwe samaZulu uthe sisizwe masivunyelwe ukuzila de sifumane ithuba lokubhengeza ukuba izawuba ngubani inkulumbuso yesisizwe. Uyakhumbula uba ndagxothwa kwa-ANC ngomention igama elithi corruption. Namhlanje that organization ilwa yodwa ngeli gama le-corruption. Umbutho i-UDM ubhiyozele iminyaka engama-26 wasekwa eMthatha eMpuma Koloni. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo i-DTT nanguvimba esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Ukumkani uMisuzulukazi welithini wesizwe samaZulu uthe sisizwe masivunyelwe ukuzila de sifumane ithuba lokubhengeza ukuba iza kuba ngubani inkulumbuso yesisizwe nanjengoko kukhothame yonkosi mangosuthu Buthelezi. Ukumkani uMisuzulukazi welithini ukuthetha kumsitho obizwa umkhosi welembe obanjelwe kwaDukuza kumntla weTheku namhlanje. Ibilusuku olumbejembeje kwisizwe samaZulu ngelixa sikhumbula umkhosi welembe kwaDukuza. Ilembe uShaka Zulu uhlonitshwa kakhulu ngokubumba isizwe samaZulu ngexesha lakhe. Wakhokela isizwe ukusuka ngo-1816 ukuya ngo-1828 ze wakhothama ngomhla we-24 kuSeptemba ngo-1828. Nangona engazange alawule ixesha elide kodwa yenye yenkumkane ezinembali eqaqambileyo kwesisizwe. Amabutho nentombi abuthelene kwaDukuza kubhiyozwa ngengoma nangomdaniso. Ngelixa ithetha nesizwe ikumkani yamaZulu imemelele umanyano kwindlu yobukhosi emva kwelifu elimnyama elithela lengaphezu kwesisizwe kule minyaka mibini idlulileyo. Uthe ukhothama kukakumkani uZwelithini, ukumkanikazi Mantfombi kunye nonkosi uButhelezi kuzise ubunzima kwesisizwe. Uthe umnqweno wakhe kukuba amadabi enkundla angaphela imanyane indlu yasebukhosini. Ukunikhalela Zulu nyazi ukuthi iminyaka eminingi besinaye uNdunankulu kaZulu kusuka kuyisilo uBhusha kaNayifi ongumkhulu wami isilo sakwakhetha kanye nomntwana waphinda ngene beqalele umsebenzi wokuthi babambisana kanjani ukubungaza ubuzwe bethu nosikompilo lwethu njengamaZulu. Ekhona futhi lapho uNdunankulu kaZulu umntwana wakwaphinda ngene waphinde wabambisana nesilo uMdlokombane uvukudla amadoda ngawo futhi naye lo msebenzi naye ebekade ukususa kuyise ngokubamba kanye nesihlalo nangohlelo lobukhosi. Sitshe sanqunqa isakhiwo esine-ofisi ze-ANC zikazwelonke nezephondo esajonisi kwiphondo leMpuma Koloni. Esisakhiwo sikwaneevenkile zempahla nazo zichaphazelekile kulo mlilo. Ukanti awukazi unobangela walo mlilo kungoku nje abasebenzi bashiyeke bengenamisebenzi nanjengoko zitshe zanqunqa nezinye iivenkile zempahla. Abahlali batyhola ngelithi lo masipala awunazo izicima-mlilo. Abasebenzi bathi ukuba bezikhona lo mlilo ngewungenzanga monakalo omkhulu. Abanye batshelwe zizazisi kunye nezigunyazisi. Luze izinto ezininzi apha because bendisebenza apha kwindawo yam le ndizizamela for abantwana bam. So ngoku andinanda yokusebenzela, andinamali yestadi for uba ndingenza njani. Abantwana bam bazobanika ntoni and baxhomekeke kum. Akekho omnye umntu abaxhomekeke kuyo. Andina-IDs, andinantoni. Ndingomnye besebenza kwezi shop. Ngoku ndilahlekelwe ngumsebenzi wam, andaba ndizosapota njani ngoba yona imali bendiphila ngayo le. Igosa elisebenza kwii-ofisi ezijongene nabavoti lithi kudala bekhangela isakhiwo esingesinye ngenxa yokuba esi sitshileyo besihleli sinengxaki yezikhukhula. Ngesithe xa safika sabona into yoba akukho nto singabasayenza ngoba umlilo ungaphakathi because ii-ofisi ezi zohlulwe ngamaplanga. Ngoku wabalula ke ngoku into yoba umlilo ungene ngaphakathi ezishops. Asinakwazi ufumana ii-offices aziphi ii-offices ePort St Johns.
asiyazi ke ngoku njengoba kungoku into yoba sizawusebenzela phi because akukho kwazindawo ePort St Johns. Usodolophu wamasipala wasePort St Johns uNomvuzo Mlombile Cengo uthi baza kulinda kumasipala wesithili iOR Tambo ukuba yenze uphando malunga nalomlilo. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba zeSABC ePort St Johns. Amawaka abantu angungelene Mthatha ukuzimasa umbhiyozo wama-26 wasekwayo umbutho United Democratic Movement iUDM yasekwa ngo-1997 emva kokunikwa uphumaphele kukanjengelo ubandolomisa kumbutho lawula iANC. Umthatha wawusakuba sisixeko saphesheya kwenciba iTranskei ngolwasemzini nalapho njengele wayetsala intambo zolawulo. Umbutho owafumana inkxaso yemandla kulo lonke eli emva kokusekwa kwawo. iUDM ikhe yajongana namahlandinyuka apha eminyakeni, kodwa ngokunyamezela yakwazi ukumelana nezanzwili zexesha. The UDM's other challenge had been that we were stripped of human resources as well as financial resources during a critical period with the dastardly floor crossing legislation. Also due to political intolerance and pure intimidation tactics, we tragically lost members in killings in KwaZulu-Natal and Western Cape. Lo mbutho ukholelwa ukuba uyenzile eyawo indima ukuchophisa bayichaze abaselulawulweni ngezenzo zabo. Ikwazile into bayifundisa abantu base-South Africa. Uyakhumbula uba ndagxothwa kwa-ANC ngomention igama elithi corruption. Namhlanje that organization ilwa yodwa ngeli gama le-corruption. Sivindicatiwe zii-commissions of inquiry, Zondo Commission, sikwazile nosusa abanye abantu ebebephethe, like umuntu wayephethe i-IEC, simsusile. Ikwa i-UDM elwela itishala, amapolisa, amajoni, ikwa i-UDM elwela pensioners, abantu abathathelwa ipension kurhulumente. So angeke nithi asisebenzi. Olithoba amaphondo ebemelwe kulo msitho. Ingxelo leyo ngufundiswa Mhlekude eMthatha. Iqela le-APC elikhokelwa ngumnumzana Themba Godi lithi liqinisekile ukuba liza kuba nesihlalo eParlamente kunyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo, okukusemva kokuba inkxaso yeli qela yehla ngaphantsi kwe-20,000 kunyulo lwango-2019, nto leyo ikhokelele kubeni iphulukane nesihlalo eParlamente. Nanjengoko lo mbutho ubhiyozela iminyaka eli-16 kulo nyaka, i-APC ithi igxile kakhulu ekuqiniseni amasebe ayo. Iqela le-APC libhiyozela iminyaka eli-16 lasungulwa kwaye lithi linezicwangciso zokuqinisekisa impumelelo kunyulo lukazwelonke nolwamaphondo kulo nyaka uzayo. I-APC ithi ifundile kwiimpazamo zayo zangaphambili kwaye iza kusebenza nzima ukunyusa inkxaso yayo ibe nesihlalo eParlamente kwakhona. The strength of our structures and the way we are doing our work in a systematic and focused way gives us the confidence that not only will we be represented back in the National Assembly, but our secondary objective is to make sure that in the provincial legislatures we're also represented. Eli qela lithi lizimisela ukuba kubambiswano ngolawulo namanye amaqela anenjongo ezifana nezalo. APC will not be isolated. It will be there being part of whichever final coalition that will feel comfortable with. Kusenjalo amalunga amaqela ahlobene ne-APC azimasela umsitho ezokubonakalisa inkxaso. We are here to call on APC to be part of the liberation front. That includes formal liberation. APC ithi oko yasungulwa ikwazile ukunceda inkokheli zomthonyama ukuba zinyuselwe imivuzo, yanceda uluntu ukufaka amabango omhlaba, yanceda noluntu oluhlala kwimimandla inemigodi, yasebenza kwikomiti yeParlamente ejongene nenkcitho karhulumente iSkopa ngokukhulu ukuzimisela isithuba seminyaka eli-15. Kwalapha ezindabeni abahlali bakwaLanga eKapa bazibandakanye kwiphulo lokuqokelela amanapukeni asebenzileyo ukulwa ungcoliseko. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithenga.
Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini wesizwe samaZulu uthe sisizwe masivunyelwe ukuzila de sifumane ithuba lokubhengeza ukuba iza kuba ngubani inkulumbuso yesisizwe. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini ukuthethe oku kumsitho obizwa umkhosi welembe obanjelwe kwaDukuza kumntla weTheku namhlanje. Isixeko seKapa sigutyungelwe lungcoliseko olungalawulekiyo lwamanapkeni ngoku abahlali bazibophelele kwiphulo lokuqokelela amanapkeni asetyenzisiweyo ukuthibaza ingxaki yobumdaka baqhokene neYunivesithi yeNtshona Koloni nabavelisi bamanapkeni kweli phulo. Eli phulo lijolise ekufumaneni indlela elungileyo yokulahla amanapkeni. Ato ezininzi eKapa njengezininzi kweli loMzantsi Afrika zigutyungelwe nguvobe wenkunkuma. Indawo zasekuhlaleni zigcwele ikhalbhodi, iplastiki, ifenitshala, ingqokelela yokutya kunye namanapkeni. Ngokophando kuthatha ngapha kwiminyaka engama400 ukuze amanapkeni elixesha atshabalale. Eliphulo lakwalanga lingqale kwizikolo zenomngqushwana namakhaya abadlezane ukuzama ukufumana indlela ezibhetele zokulahla amanapkeni. Ifike ngexesha lerayithi ke lonto yamanapkeni babaqokelela twice a week, so umgqoma uhlala uklini, akubikho zimpethu, kuhlala kunuka kamandi ke futhi. Ilanga Safety Patrol, iqela elilwisana nobundlobongela kwalanga, lithi eliphulo liza kucoca lengingqi yaye likhupha nolutsha ezitalatweni. Sitargete aba bantu besibazi babayamosha, aba bantu batshaya drugs, aba bantu sikhe sanengxaki nabo singilanga sibathole, kodwa sibe simbona lona into bana ingxaki yakhe kungasebenzi. Besilambile so sisonke sethu eso in terms of ba izawuphuhlisa i-employment. Isixeko saseKapa sithi sona indaba yokulahlwa kwamanapkeni ingumqobo yaye banethemba lokuba eliphulo la kuba neziphumo ezincumisayo. They can produce something better that is biodegradable when it goes to landfill and it goes into the earth. Emva kokuba la manapkeni ethe afakwa apha aye aqokelelwe ziitruk ayokulahlwa kwiindawo zenkunkuma. Abaphathi beliphulo bathi banethemba lokuba liza kunwenwa nakwezinye indawo zokuhlala. Thule Joka kwiindaba ze-SABC kwalanga. Umculo sisixhobo esibalulekileyo kulondoloza inkcubeko nolwimi oku ngokutsho kweqala lomculo weXitsonga uGeorge Maluleke sele kuyiminyaka e33 shicilela umculo lemvumi eseyiqokelela intwenka yembasa uthi kuyo kuphambili kuqaqambisa inkcubeko yakhe nolwimi kunokukhokelisa imali. Uthandwa ngabalandeli abancinane nabadala. Umculo kaGeorge Maluleke uqaqambisa inkcubeko nolwimi lwakhe ugqithela kwizizukulwana ngezizukulwana. uMaluleke sele eshicilele wathengisa amacwecwe angama-33 kwiminyaka engaphaya kwama-30. Upcoming artists, I would say they should focus on taking the Xitsonga traditional language forward through music. They should also not venture into music industry with the aim of making money. uMaluleke uthi sele isisithethe esidala kuye ukusebenzisa ubuciko nelizwi ukukhusela inkcubeko yakhe ngaphandle kokukhokhelisa imali. If we had focused on making money, we would not have made it because we were not paid enough. We kept on pushing with the little we had. We wanted to take Xitsonga culture forward. Abathandi nabalandeli bomculo kaMaluleke balikhwabele izandla igalelo lakhe kulondolozo lolwimi nenkcubeko. We grew up listening to his music. We are proud of the Xitsonga music because it embraces our culture and we play the music every day. Ikhondo likaMaluleke emculweni limpone ekhokelela inhlaninge yembasa egameni lakhe efikelela kwinqwanqwa legolide amatyeli ali-11 kwintengiso yomculo wakhe. Kula maxesha obuxhakaxhaka into elula neqhelekileyo ukwakha ubuhlobo nabantu ongazange wadibana nabo ubuso ngobuso. Ukanti namhlanje kwikhasi lethu lezamaqonga onxibelelwano siqwalasela ingozi zokuthandana kula maqonga. Njengesiqhelo apha estudio sina intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani kushukuxa lomba. Sandile, siyakwamkela into nobungozi bokuthandana kula maqonga onxibelelwano.
phambi koba siye kubungozi masiqale sithi lento ye-dating apps ikhule kakhulu ngexesha le-COVID-19 ngoba abantu babenyanzelekile okanye banyanzeliswe ngurhulumente okokuba mabahlale ezindlini baye bangamalolo ke abantu. Into emnandi ke nge-dating apps yile yokokuba uyazikhethela lo mntu umfunayo. Abantu abangoosisi ke baye bathi sifuna a man that is handsome, tall, dark, bade bathi anuke kamnandi. So ke into eyenzekayo ke bukhona ubungozi kuyo yonke lento nangona imnandi nje. Ubungozi bayo kukho abantu ekuthiwa zii-Tinder swindlers. I-Tinder swindler ngumntu ke oziveza njengomntu olungileyo abezazi yena okokuba uzokuthathela imali. Zinintsi ke ii-cases eziphambi kweenkundla zamatyala apha eSouth Africa. Kude kukho ne-documentary yenye ye-broadcasters eziphambili ebizwa ngoba i-Tinder swindler. Iyachaza ke lento uba umntu uza njani kuwe azokurobha njani le mali yakho. Abantu abangoosisi ke kuyavakala okokuba bayahamba bayothatha ii-loans ngenxa yokuqhathwa ngaba bantu. Umuntu ozawuthi akunyanzele ke akwenzise izinto ongazithandiyo okanye ezingaqhelekanga kufuneka unyuse amehlo uzibuze okokuba yintoni ebangela uba makenze le nto lo mntu. Abanye ke baba bantu ke bazi izinto sithi zi-cyberbullies bayakubhulisha ngakumbi abantwana abancinci. Kuzawunyanzeleka abazali babacebisa okokuba if ungumntu ofuna idate online uzijonge izinto ezinjalo. Umntu angathi kuwe mthumele ii-pictures zakho uhambaze into engafunekiyo ke leyo. So zizinto efuneka sizijonge, kodwa kubalulekile ukuthi xa uyodibana naye lo mntu okanye le date yakho uyixelele ifemeli yakho okanye iitshomi zakho, ushare ne-location yaloo restaurant okanye loo ndawo nizawuthi nidibane kuyo. Sandile, kubalulekile kakhulu oko. Lo ke nguSandile Hlangani. Kamnandi mawethu.